Sed amañ ur vojenn a zeu d'an dud bewech m'en em gavont e kloued treizhaj ar Gravell. Gell a ra ar Vretoned mont gant an henchoù-tizh 'vit netra a-drugarez d'an dugez Anna. Hi nag eo 'nefe gounezet ar privilej-mañ digant roue Bro-Frañs. Anna zo geier tot, n'eo ket Anna Vreizh zo kaoz, met ar jeneral de Gaulle nag eo. Da heul ar freuz ha reuz a voe bet b'ar vro e miz Mae 1968 en oe digoret ar jeneral de Gaulle he zurskent da bedennoù ar Celib, le Comité d'études et de liaison des intérêts bretons. Barzh Celib e voe bodet dilennidi, renerien embregerezhioù, mistri skol-veur hag un toullad tud mennet da stourm evit kas ar vro war-raok. Cheñchamanchoù bras voe tont 'ba Breizh d'ar poent-se, fet labour-douar hag industriezh ar boued. Pezh zo, Breizh a voe chomet ar rannvro nemeti er Frañs hep an disterañ hent-tizh. Dindan gwask ar Celib en oa prometet ar jeneral de Gaulle e vefe staget Breizh eus Bro-C'hall gant henchoù bras a-hed aochoù an hanternoz, aochoù ar c'hreisteiz hag e-kreiz ar vro. Hon digoll voe evit ar Vretoned peogwir 'momp e penn pellañ Europa. E gwirionez, 'momp ket pelloc'h deus Pariz eget Tolosa pe Marseille, met pelloc'h 'momp deus an henchoù pennañ evit treuziñ Europa hag aze emañ an dalc'h. Henchoù a eil renk e voe bet lakaet 'vez er steuñvenn evit liammañ ar c'hêrioù etre ouzh ar c'hêrioù bras, ha divizet ne yafe ket an henchoù dindan treizhaj en tu all da harzoù Breizh. Ouzhpenn 30 vloaz zo bet dimp da gas ar raktres-se da benn a-raok n'eo ket peurechuet an hent e-kreiz ar vro. Tostoc'h 'momp bremañ deus Europa gant an henchoù-se digoust, met abalamour dezho eo bet cheñchet krenn dasparzh ar boblañs e Breizh. Stank ar vuhez ekonomikel bremañ a-hed an aochoù ha digenvez e-kreiz ar vro.